Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen ni Tuhan kekelengen kami, i ja pe kam tading. Rikut ras rayan Tuhan e tetap ikataken kami mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Minggu enda jumpa ka kita i bas channel YouTube kami lako banci ersikap kita membenahi dirita, mempersiapken perukurenta, si bere waktuta gelah Kata Dibata enda erlayas nerangi perukurenta, ras mpengasup kita ndalanken Kata enda, erpalasken penampat Dibata. E maka sipindo ka gegeh man baNa, gelah Kata enda ngasup kita ngaloken ras ndalankenca. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, ras pe pengarapen kami tetap man baNdu, sampati kal kami, Bapa, pengasup kami, erbelas ras nehkenca, ras ndalankenca i bas geluh kami, i bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken Kitab Bilangen pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 34, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Tuhan mereken pedah-pedah man Musa ras Harun bagi si tersurat i jenda. Adi bangsa Israel majekken kemahna i bas sada ingan, sekalak-sekalak harus majekken kemahna i teruh panji perpulungen ras bendera si sada nini. Ingan erkemah e harus ibahan i sekelewet kemah perjumpan e. Arah timur kalak si teruh panji perpulungen Juda erkemah i bas terbukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap suku Juda, suku Isakar, Sebulon, kerina jumlahna 186.400. Perpulungen Juda harus erdalan arah lebe, arah selatan, kalak si i teruh bendera perpulungen Ruben erkemah i bas terpuk-terpukna, gelar-gelar pemimpinna e me kapen. I bas suku Ruben, Simeon, ras Gad, kerina enda jumlahna 151.450. Perpulungen Ruben harus erdalan i bas uruten si peduaken. Kenca bage kelang-kelang perpulungen si dua si arah lebe e ras si dua si arah pudi, kalak Lewi harus erdalan maba kemah e. Tep-tep perpulungen harus erdalan rikutken uruten inganna erkemah, janah sada-sada perpulungen erdalan i teruh benderana. Arah barat kalak si i teruh bendera perpulungen Efraim erkemah i bas terpukna, gelar-gelar pemimpinna e me kap. I bas suku Efraim, Manase ras Benyamin teremna kerina 108.100. Perpulungen Efraim harus erdalan i bas uruten si peteluken. Arah utara, kalak si i teruh bendera perpulungen Dan erkemah i bas terpukna, gelar-gelar pemimpinna e me kap. I bas suku Dan, Aser ras Naptali, jumlahna kerina 157.600. Perpulungen Dan harus erdalan arah pudi. Teremna kalak Israel si isuratken i bas perpulungen-perpulungen e, rikut terpuk-terpukna e me kap 6.350 kalak. Bagi ipedahken Tuhan man Musa, suku Lewi la ikut isuratken ras suku Israel si debanna. Ilakoken kalak Israel me asa kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa, erkemah ia kerina sekalak-sekalak i teruh benderana, janah erdalan sekalak-sekalak ras senina-seninana si sada nini. Syalom ras damai sejahtera man bandu kam kerina kekelengen kami, kerina kam i ja pe ringan, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda guna radu ras kita mempersiapken diri. Kerina si ibereken kami enda butuh denga kelengkapen si rehna i bas kam nari. E maka tema si seh man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, perpulungen si ratur. Kekelengen kami kerina, kita sebagai anak-anak Dibata, kita enggo ibereken Dibata contoh kiniraturen. Arah ja, banci sioge i bas kitab Kejadin. Bena-benana doni enda ijadiken Dibata kerina alu kiniraturen dengan cara bekerja Allah untuk kiniraturen si itepana e, termasuk me kita i je. Jadi contoh teladan si ibereken Dibata tentang kiniraturen enda enggo menjadi biak Dibata. Jadi biak Dibata e tentu icidahkenna ras iharapkenna kerina kita pe nggeluh i bas kiniraturen. Kegeluhen i bas kiniraturen enda Tentuna enda menjadi sada hal si erbanca kita pe adi kita ratur, kerina e erbahanca pendahinta terarah ras seh ku bas tujun. Bage pe, adi i bas jabuta, siaturken anakta lit aturen si man ikutenken i bas jabu e, la banci lang maksimal kerina perdalinen jabu e bagi si iarapken kita i bas rancangenta i bas jabu-jabuta kerina. Bage ka pe i tengah-tengah gereja kekelengen kami, tentu kiniraturen enda sangat berdampak untuk erbahanca maksimal dahin pelayanen e terjangkau ras terdahiken. Jadi kiniraturen enda sangat dekat dan identik sekali dengan identitasta sebagai anak-anak Dibata. Terdauhen mari erlajar kita erpalasken kata enda. Sada hal si idah i jenda emkapen, bahwa Tuhan sangat peduli tentang perjalanan kehidupan bangsana. E me kap kalak Israel. Bangsa Israel i bas arak-arakan perjalanan menuju tanah perjanjian, jelas kal uga cara Tuhan memelihara kehidupan bangsa enda. Kegeluhen bangsa enda si berpindah-pindah dalam perjalanan yang begitu panjang, tapi Tuhan la pernah nadingken bangsa enda. Amin pe pindah-pindah, tapi Tuhan tidak pernah pindah dari kehidupan mereka. I jenda me teridah sada hal penegasen i bas penyertaan Tuhan nandangi bangsana. Enda teridah uga bangsa enda iarak-arak Dibata. Teridah uga bangsa enda iaturken Dibata perjalanan kehidupenna. Teridah uga Dibata erpedah ntah pe nehken sura-surana arah Musa sebagai pemimpin man bangsa enda. Iaturken perdalanen kegeluhen bangsa enda subuk i bas perdalinen ntah pe subuk sangana ngadi. Kerina enda dipantau dan diarahkan oleh cara Tuhan ngaturken kegeluhen bangsa enda gelah ratur. Artina, bahanta enda nuduhkenca bagenda cara Tuhan memimpin erkelangken kalak si enggo itetapkenna, e me kap Musa, gelah bangsa enda teridah i bas kepemimpinen Tuhan si berkehendak arah kehadirenna erkelangken Musa nandangi bangsa Israel. Uga cara Tuhan memimpin gelah ratur kerinana, enda teridah uga kiniraturen i je, contohna, suku Juda, enda pemimpinndu, ase enda buena kam je. Adi suku Isakar, enda pemimpinndu, ase teremna kam. Adi suku Sebulan, enda pemimpinndu, ase enda jumlahndu. Jadi kam i bas sada terpuk e jumlahna sekian. Kam sada nini e, enda benderandu, enda pemimpinndu, ikutken kai si katakenna. Janah i bas kelang-kelang kemah e, i je me lit ingan perjumpan, lako banci i jenda kam ipersingeti bangsa enda, gelah lit gejapkenna kehadiren Tuhan si nemani kegeluhenna. Artina cukup sistematis kal cara Dibata ngaturken bangsa enda, gelah tupung ngadi e pe labo banci ia jungut-jungut, labo banci kersehen, tapi bangsa ini diaturken rikutken kerina pemimpin-pemimpin setiap terpuk sada nini e enggo iaturken kerinana. Pengaturen enda tentu lit si mantau ras lit si ngarahkenca, ras si man aturen e pe harus megiken pemimpin e. Ku ja iarahken pemimpin e, ku je iikutken si man pimpinen e. Enda tentu sangat-sangat ratur kerina enggo enda sistemna ratur, iaturken kerina perdalinenna dengan sebaik mungkin. Gelah kai? Gelah nyaman akap bangsa Israel enda i bas Tuhan si mimpin bangsana. La lit enda si la terperdiateken, tapi kerina terperdiateken erkiteken lit pemimpin si ngaturken kerina suku-suku ras terpuk si enggo iaturken arah kepemimpinen Musa. Jadi kata enda kekelengen kami nuduhkenca, amin pe nterem kal bangsa enda. Tapi setiap terpuk, setiap suku lit pemimpin, lit enda si ngarahkenca, la lit istilahna nterem e erbahanca erbana-bana kegeluhen bangsa enda. La lit e erbahanca pecah perdalanen kegeluhen bangsa Israel, tapi ratur kerina rikutken si enggo iaturken i bas perikopta enda. Ini menjadi contoh bagi kita. Amin pe i bas paksa si genduari, banyak orang mengatakan contoh enda lanai relevan ras kehidupenta genduari. Tapi lit sisi positifna si buat kita erpalasken kata enda kerna kiniraturen. Kai e? Adi sibegiken komando e sada komando, nggit kita megiken komando e, pasti teratur nge kerina geluhta. Si bahayana kal, lit iangkat sada pemimpin, Tapi i bas kinatana nterem pemimpin, nterem si ngeranai, nterem si ngaturken, la pe dahinna dahikenna, seh maka enggo lanai ratur pendahin e. Enda usur sumber kecekcokan dan ketidakcocokan. Jadi arah pengalaman kegeluhenta, perikopta enda ngajari kita perpulungen geluh i bas kiniraturen e tergantung uga kita ngaturken kegeluhen perpulungen. Adi i bas jabuta, ise komandona? Bapa tengah jabu. Ise temanna lako banci menyampaikan kai menjadi keinginenna man anak-anak? Lit ndehara. Ise si man pinpinen? Lit je anak-anak ntah pe ndehara. Lit komandona sada, e me kap bapa tengah jabu. Bagem contoh. Bage ka pe i bas perpulungen e, secara organisasi enggo itentuken mulai i bas tingkat sinodal nari seh ku bas tingkat sektor. Kerina enda enggo lit tingkaten-tingkatenna si harus siikutken. Kai tujunna ilakoken enda i bas gerejanta? Gelah kai pe enda si man dahinkenta i bas pelayanen, rehna i teruh nari seh ku tingkat atas, enda kerina banci berkesinambungen perdalanen pelayanen e. Kai si iperintahken das nari ku teruh, teruh nari ku das, enda gayung bersambut ia i bas pelaksanaanna. Alu bage kekelengen kami, perpulungenta i bas GBKP enda, adi sada komandolah kita si ikutken, si dalanken, rikutken porsina i bas ndahiken dahin pelayanen e, ratur kerinana. Terjangkau kerina pelayanenta nandangi perpulungen e. Perpulungen e pe gejapkenna ia iperhatiken ras ikelengi. Lako banci ndahiken dahin pelayanen e, la hanya orang pilihan yang bekerja untuk melakukan pelayanan. Tapi jemaat menjadi pelaku aktif i bas pelayanan e, alu mereken kengasupenna menjadi sumbangan pikiren ras tenaga guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda. Gelah jemaat e, perpulungen e, ratur kerinana. Ratur secara organisasi, ratur secara administrasi. Jadi lanai lit istilahna, i ja buktina enggo bene kuban. I ja tertulis lanai lit, la mbarenda kutulis. Lanai lit bage secara administrasi. Lengkap kerina secara administrasi, terpantau dahin pelayanan, terpantau dahin-dahin kerinana alu ratur ras tertib pelaksanaanna. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, lit penungkunen dua ogeken kami si pemena. Oge mulihi ayat 34. Enda lanai pala oge kami, tapi kam kari oge mulihi i rumah. Poin penting kai si idatndu arah ayat enda guna kiniulin administrasi ras organisasi gerejanta GBKP? Kerina kalak Israel megiken pedah Dibata erkelangken Musa. Mendengar, mengikut, ini penting. Sebab adina kerina kita ngerana la lit si megikenca, kita la ratur e, kacau kita. Gerejanta enda enggo lit si ngerana, e me kap perpanjangen tan Dibata guna kiniraturenta. Si begiken e, bage ka pe i bas administrasi. Adi ateta guna ncidahken kemulian Dibata, raturlah sibahan, gelah kalak si deban pe tek nandangi pendahinta e. Tertib secara organisasi demi untuk memuliakan nama Tuhan, itu menjadi perayaken kal si wujudken i tengah-tengah pelayanan gerejanta. Nomor dua, tiap jelma lit talentana, potensi si lit i bas ia. Talenta e pemere Dibata sue ras talentandu, i bas bidang si apai nge perlu si pesikap pelayanan gerejanta GBKP enda, gelah ikut kam muat bagin mpekenasa. Tentu labo banci secara umum sikataken, tapi banci kita melirik i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah i ja kita berdomisili ataupun i bas runggunta masing-masing. Kai nge perlu i je si menjadi fokus pelayanan si perlu ipesikap? Libatken jemaat e guna menjaring talenta kai si lit bas ia. I bas melibatkan jemaat dalam arti melihat dan mengasah kemampuan jemaat. Gelah lit pagi saatna dibutuhken talentana, banci lit aset i bas runggun e nampati kita i bas dahin pelayanan si perlu ilibatken jemaat guna ndalankenca. Enda me jadi topik perenungenta, gelah perpulungen e nggeluh ratur, Kita serayan ras perpulungen e harus gayung bersambut, mewujudkan pekerjaan Tuhan yang harus kita kerjakan bersama. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami erpalasken renungen enda, Tuhan, gelah erguna man kami. Ngasup kami ncidahken kiniraturen i bas organisasi ras administrasi. Perpulungen e pe ratur kerina erkiteken kami mendengar suara Allah yang berkuasa man kami kerina, gelah e jadi sada perayaken kami, menyenangkan hati Tuhan, ras mewujudken kai si payo akapNdu i bas dahin pelayanen si harus ilakoken kami. I bas Kristus enda me pengharapen kami. Amin.